Buah mangge banyak yang ranum, dikasih sambel enak rasanya. Aye ucapin assalamualaikum, salam sejahtera buat semuanya. Oke, apa kabar semuanya pemirsa encang encing nyak babe? Sehat kan? Mudah-mudahan pada sehat dah tuh kayak aye nih, alhamdulillah nih dikasih nikmat sehat sama Allah Subhanahu wa taala biar bisa ketemu oleh sama teman-teman semuanya. Oke? Nah, di sini aye Jali ondel-ondel merah yang paling kece lagi-lagi bakalan berjumpa sama encang-encingnya babe. Kalau misalkan tempo hari kita udah belajar huruf ro, sekarang kita lanjut ke pelajaran selanjutnya. Tapi aye mohon maaf nih, udah lama banget aye kagak bersue. Tapi jangan takut, selanjutnya kita bakal terus-terus ketemu buat ngaji bareng. Oke? Tanpa panjang lebar, ayo dah aye ajakin teman-teman semuanya, kawan-kawan buat berdoa. Semoga pengajian ini bisa berkah. Amin ya robbal alamin. Ayo sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin. Oke dah, kita lanjut ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita ngaji. Ini namanya huruf ro. Ini za. Ro, za. Lanjut. Yang ini namanya ro, a, za. Ro, a, za. Kalau ini mirip-mirip tapi dibilangnya za. Sekali lagi, za. Kalau ini ro, ini za. Za, ro, za. Oke, di bawahnya ada za, da, ro. Za, da, ro. Sampingnya za, kho, za, za, kho, za. Oke, di bawahnya lagi ada za, ha, da, za, ha, da. Sampingnya sa, ro, za, sa, ro, za. Terus, aduh, pegel. Kho, ro, ja, kho, ro, ja. Sampingnya ta, za, da, ta, za, da. Oke. Terus di bawahnya ada ba, za, ro, ba, za, ro. Terus sa, ha, za, sa, ha, za. Di bawahnya dikit lagi ja, a, kho, ja, a, kho. Lanjut za, a, za, za, a, za. Kita mulai dari bawah. A, ba, ta, sa, ja, ha, kho, da, za, ro, za. A, ba, ta, sa, ja, ha, kho, da, za, ro, za. Oke, alhamdulillah. Kita tutup dan ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Kelar kita ngajinya. Mudah-mudahan apa yang udah kita pelajarin tadi bisa bermanfaat, bisa diamalin, bisa dipraktekin, biar nanti baca Qur'annya biar cepet bisa. Karena kalau misalkan kita bisa baca Quran, insya Allah kita bisa sholat, bisa doain orang, bisa belajar lagi tafsirnya, kayak gitu. Tapi sebelum baca Quran ya kita lancarin dulu dah iqronya, oke? Udah dah, kebanyakan ngomong. Aye, Bang Jali Ondel-Ondel Mer yang paling kece ngucapin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.